Gigi bunyi-bunyi saat tidur, bruxism. Jika dibiarkan bisa bikin gigi terkikis, jadi rata dan terlihat pendek-pendek. Gigi juga bisa lebih sensitif, rahang terasa nyeri, bahkan memicu sakit kepala. Tapi tenang, ada solusinya. Bruxism bisa diatasi dengan night guard, pelindung gigi yang khusus dipakai saat tidur. Konsultasikan segera ke dokter gigi dan cegah kerusakan lebih lanjut. Klinik utama SKDC siap membantu dengan perawatan yang tepat. Semua bisa di SKDC. SKDC, One Stop Dental Treatment.